Urashobora kuba warahuye n'ibibazo, hari ibyaje utabibona n'ibindi byaje ubibona ko bije. Byarakumenaguye bikomeye, biragusubiza inyuma kugeza n'aho bisa nk'aho utagishoboye kubinesha ngo ubyikuremo. Ugeze aho utotera iyindi ntambwe. Ubu wamaze gushavura, ntushobora no kugira ikindi kintu ukora. Aho kumuhanuba mu mutima wawe, utanguye kumva ayandi majwi akongorera ati: "Burya wewe uzoshobora gutsinda ibi bibazo?" Iyo uri mu bibazo, ibintu byakomeye, ibintu byose ukoze byanka, ukagera aho wumva utoshobora guhagarara ngo ugwane n'umunota umwe, ntucike intege, kubera ko nico gihe nyaco, niwo mwanya ngo uyu mukuba usubire inyuma. Nibyo, hari igihe wumva ingufu zaguheranye, ukumva ushaka kubivamwo ukabireka. Nyemerera ndakubwira ati: nubwo biri uko, ntucike intege. Naho ubuzima bwo gusiga ibyondo mu maso, ntucike intege. Aha niho benshi bananirirwa, bagatsindwa, bagasubira inyuma. Igihe cyose ukiri muzima, haracariho ibyizigiro. Erega uracari muzima, uracari hano, ntiyararengerana, ntiburira cyane aho utobandanya. Je nawe turashobora guhindura ibintu bikagenda neza. Nibyo, uzogira iminsi mibi y'umubabaro, uzogira iminsi y'ibibazo yijimye, ariko ukwiriye kuvyakira, kubera ko uwo mubabaro niwo uzogukomeza. Umubabaro nicyo kiguzi gikomeye cyo gukura. Nimba ushaka gukura, nta yindi nzira yo kubishikako ata mubabaro. Ntushobora gukurira mu nzira yoroshe. Kandi burya ikintu kiguca intege cyane nico kigukuza, ukaguka, ugatera imbere. Nta n'umwe aje kugutabara, nta n'umwe aje kugukiza. Umuntu umwe wenyine ashobora kugira impinduka ifadika mu buzima bwawe, haba mu bifadika, ibyiyumviro, uko wiyumva, canke ibidafadika, uwo muntu ashobora kugukura muri ico kinogo we wibaza ko ari inde? Ni wewe. Wewe nyene ukwiriye kubikora uvyikorera. Ukwiriye kwiremesha wowe ubwawe, ugahagarara kigabo, ugahangana nabyo, ugatera intambwe ija imbere. Hagarika kwibaza ngo: "Kubera iki jewe?" Urashobora kureka ivyo bibazo bikakunesha, canke ugahitamo kuvyikunkumura. Ukwiriye gutegeka ivyiyumviro vyawe, ntubireke ngo bikuganze. Ni wowe utanga umurongo ngenderwako w'ubuzima bwawe. Urashobora kugira ivyo ureka bikakugirako ingaruka, zaba mbi canke nziza. Ariko jewe sinigera ntsindwa. Ico nkora gusa ni ugutsinda canke nkiga. Mu buzima habaho gutsinda no kwiga gusa. Ibibazo vyawe byose bizokubera inyungu igihe uzogira ico uvyigiramo. Ubu wosanga hari ibyo wemereye bikakubuza kubandanya, ugahagarara. Reka ndakubwire: ntucike intege. Reka ndabigusubiriremo: ntucike intege. Genda uhangane nabyo, uzobinesha. Kora, ukore, wongere ukore. Uri mu bibazo, bandanya ukore, uzobicamwo amahoro. Haguruka, kenyera zigume, kubera ko ugiye kubivamwo. Ugiye gukora ibyo wahamagariwe gukora, ugiye kuba uwo wahamagariwe kuba, ugiye kwemeza buri muntu wese yagerageje kuguca intege, umuntu wese yagerageje guhagarika indoto zawe. Uzobereka bose ko bibeshe. Niwe washobora kubicamwo, ndakwizeza ko ku rundi ruhande hazoba udushimwe, amashimwe n'impundu. Umubabaro si uw'ibihe byose, umubabaro ni uw'igihe gito. Ndagushimira kuba wabanye nanje. Jewe nako ndakubwira ibi, nitwa Gusenga Derike. Ntiwibagire gukora subscribe cyangwa s'abonner nimba utari bwabikore. Ukaba wakunze iki kiganiro, raba ukore like, utwereke ko wagikunze, unagisangize na bagenzi bawe. Ushaka kuduterera nk'utwunganira naho, raba utwandikire muri commentaire canke utwandikire kuri iyi email yacu ubona yanditse hano. Imana ihorane nawe.